Halo, assalamualaikum guys. Ini aku ada kacamatanya ini bisa double sama kacamata yang aku pakai. Ini kan aku minus 3,5 ya. Kadang kalau pakai kacamata hitam tuh aku harus pakai softline dulu nih. Sekarang udah ada kacamata yang kayak gini, jadi aku pakai dulu nih kacamata aku yang pertama nih kayak gini, baru aku pakai kacamata ini. Nah, jadi aku sekarang nggak perlu repot lagi, nggak perlu pakai softline karena sekarang aku pakai kacamatanya udah tinggal pasang di ini aja tuh, keren. Oke, yang mau beli cakep aja.